Melodi ukulele. Wibu. Wibu, lari ada wibu. Wibu, lari. Dikasih info Mase. Dikasih info mas info. Infonya kita berlibur di Gresik mas. Dikasih info mas. Dikasih info mas. Burung puyuh dimakan biawak. Burung puyuh dimakan biawak. Kadang cantik, kadang imut. Aduh, bus repet. Burung puyuh, burung ketut dimakan biawak. Kadang cantik, kadang imut, kadang mirip-mirip biawak. Kadang-kadang kentut, kadang kentut, enggak bilang-bilang. Kiyomasa nande-nande. Bang, Kiomas tutur Kiomasa. Soalnya adik juga ikutan candu. Hah, adik kamu juga ikutan candu sama Kiomasa aku. Oh gitu ya. Ya udah. Ya kayak gini ya tutorialnya. Pertama-tama tangannya. Habis itu tarik nafas, hembuskan. Habis itu harus pakai power. Contohnya kayak begini. Oi, Kiomasa. Nanda, gambar. Potong pepeknya. Keyakinan. Potong pepeknya. Bukan. Ibu Kinan pergi. Ibu Kinan mau kemana? Mau kemana ibu? Rumah sakit. Rumah sakit. Di Tantan. Oh di Siantar. Ini berapa bulan? 2 bulan. 2 bulan kok sebesar ini? Anaknya bencong. Kelihatan neneknya. Yang itu apa bukan nih? Ayah. Sorry ya guys, aku tadi kelihatan map. Bocil menyapa. Halo guys. Halo guys, sekarang aku berada di sekolah. Lagu komando Persitukang. Bangunan latihan pertukangan. Di sini skill tukang dimainkan dengan segala peralatan dan juga perhitungan agar jadi sebuah bangunan. Harian, borongan, bahkan sampai bulanan itu jadi sahabat kita. Dengan semangat kerja demi nafkah keluarga itu jadi tujuan.